أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المرتب رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأمداده في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah, yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Wa khassasahu bihamli asrarih, yakni menentukan Allah akan hambanya untuk membawakan akan segala rahasianya. Wa jazabahu minhu ilahi bisabiqil inayah, yakni dan Allah menghampirkan akan hambanya daripada Allah kepada Allah dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu an manna alaina bil imani bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah, yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah telah mengurniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah daripada segala rahasianya yang dibangsakan ketuhanan. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyatis saniyah, yakni dan Allah telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zahri abihi suri, yakni dan aku mohonkan rahmat dan kesejahteraan atas penghulu kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepada beliau, yakni kepada Nabi kita oleh segala malaikat. Sedangkan ia Nabi kita tadi masih terkandung di dalam tulang belakang ayahandanya yang zahiri, yaitu Nabi Allah Adam alaihi salam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fis sabilin nuri, yakni dan atas segala keluarganya Nabi dan para sahabatnya Nabi dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu ta'ala anhu. Kata beliau, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya arti hadisnya itu, hadisnya kan di sini sampaikan hanya artinya di sini, mungkin di ujung ada kena hadisnya itulah, yang artinya bermula pada ketika dibacakan manaqib aulia Allah Ta'ala itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktiqadkannya dengan yakin lagi hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang meyakini yang sedang kita baca ini manaqib beliau, sehingga mudah-mudahan kita dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan menakib gurunya serta dibacanya pada tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Al-Quran dan bertahlil dan bersedekah mana sekuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak.
Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karomah guruku, yaitu Sayyidina Syekh Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu taala anhu. Beliau itu adalah ahli syariah, ahli tariqah dan ahli haqiqah, yaitu wali kutub di dalam negeri Madinatir Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal tiada minta izin kepada beliau di saat itu, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu taala anhu itu, kelakuan beliau, kelakuan Syekh Samman yang mendasar, yaitu kasih sayang kepada orang yang talibul ilmi, dan kepada orang yang alim-alim, dan kepada orang yang soleh-soleh, dan kepada segala orang yang fakir dan miskin. Dan lagi pula suka ia berkhidmat, membantu kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Kenapa kisahnya jadi dipadahkan nangka itu di saat Syekh Samman itu sidin menjaga pintu makam baginda Rasul, apabila ada nang ziarah kada beizin lawan sidin itu dipadahkan sia-sia. Nah, dikarenakan menurut cerita Syekh Samman ini sidin melajariakan adab-adabnya ya, kalau melajariakan supaya jangan tersalah itu kiapa adabnya. Istilah orang nang baelang kayak orang nang mulia, apalagi baelang kayak nabi yang loleh. Nah, tentunya ada adab-adabnya, ujar orang bahari itu ada adab-adabnya. Adabnya apa? Nah, biasa kalau di dalam Al-Qur'an itu disebutkan ya, kalau idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Harus ada sedekahnya. Apabila kita misalnya di sini, contoh kita di sini misalnya hendak ke Kubah, nah ada sedekahnya nggak pakai nak minimal nukarakan kambang ya, kalau atau misalnya ngapa tak ada nang jaga kita di sekumpul sini kan kurang kan berpintaan ya, kalau misalnya musim ziarahan tak sudah ya, kalau nah itu barangnya asal ada memberi inang tukang jaga itu, alam buhannya itu kadang mau meminta kita aja nang berpaham-paham gitu ya, kalau modal di Madinah Pak, misalnya ziarah ke makam baginda Rasul, nah itu apa ngarannya sedekahnya ada aja, biasa bubuhan nang menuangkan air zam-zam itu. Nah itu mereka itu sebenarnya orang nang pas-pasan juga, jadi kada uyuh kita mencari fakir miskin di situ. Orang nang pas-pasan itu kan miskin nang pas-pasan ya, itu ya kalau lah. Nah itu hadiahkan ke situ. Nah mungkin nang kakek itu Syekh Samman ya, kalau mun kada tersalah ya, kalau model ulun juga tadi hendak kesini hendak tersalah sudah bunyi nyaring mic sudah hendak bersinggah, sakanya belum jalan tol situ bunyi ada musik-musik juga bunyi berterbang, sakanya lain terbang sekalinya itu belum sampai sekalinya. Untung batakon kayak guru tadi, guru Google itu ada apa ngarannya Sherlock kah ngarannya itu. Salah di sini jar belum sampai lagi jar tempat pembakal. Sakanya oh iya juga sakalinya luput, sakalinya dikit lagi tersinggah tadi gitu. Boleh kenang hati-hati ya pulang lah, kena tersinggah-singgah ya Allah. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu taala anhu itu Syekh Samman ketika masa kecil. Syekh Samman ini mulai lagi kanak-kanak sidin lah hingga sampai hat mursyid, sampai menjadi tuan guru nang sidin lazimi, nang sidin gawi benar ngapa memuliakan kepada ibu bapa sidin, kedua orang tua sidin, uma abah sidin, nang sidin muliakan kalau melebihi daripada nang lain. Nah ini mudah-mudahan kita kawayak oleh ini kada pilih bulu nih kenanakan ka orang tua kabila bisi kuitan ya, kalau sama aja itu ya, kalau bang bos sudah tua misalnya lawan kuitan pina kada mahirani lagi, pina kada mau lagi di kiau-kiau kada ya, kalau nah,
nang gitu kalau kan anak aja disuruh makinnya mun kan anak ini mun kurang-kurang ya kalau kuitan mengieu HP nang dihudak. Nah itu kada boleh ya kalau ulun alhamdulillah di rumah lah kan anak tak ada jopang bah HP sebuting dua lah. Jangan kuitan istilahnya orang aja tah keluarga apabila ada nang datang jangan menghudak HP tah dulu. Kenapa? Ini keluarga datang ini adalah membawa barokah silaturahmi kan nang dibawa nang dihudaknya HP-nya nih misalnya WA lah paling orang betakon di mana ikam atau kawan itu yang betakon gitu aja taherani keluarga kada. Nah itu bisa jadi dosa itu ya kalau kada meherani keluarga maka pin asik nah HP aja ya kalau nang dihudak itu jangan gitu. Tolong benar itu anak-anak kita namun orang tua kada mungkin bang ya oleh itu mbah misalnya sepupu dan sanak misalnya datang ya kalau atau Marina datang mau hudak HP juga sedang ya kalau mudahan hilang aja HP-nya kalau kada memperhatikan keluarga mengelahkan nang genal ya kalau maherani di HP itu. Nah seandainya penting juga misalnya orang mah HP mah WA kita bepadah lu lawan keluarga nang datang di anu ulun ada anu nah menyambut HP anu apa menerima apa pesan atau menerima telepon dulu. Nah itu ya kalau itu benar benar pahalanya ya kalau tamu kita itu apalagi keluarga tamunya. Nah itu ya Allah, ini Syekh Saman ya Allah. Nah makanya dari itu ya kalau nyadiru ulama kita buah mui memadahkan ini membaca manaqib ini mustahabun disunatkan. Karena apa? Karena situ ada suri tauladan gasan panutan kita ya Allah, gasan umpatan kita ya Allah. Kayak apa akhlak-akhlak orang nang soleh itu. Nah mudah-mudahan kita kawa juga tak umpat barang sedikit-dikit itu ya kalau leh. Nah, itu. Allah, apalagi ibaratnya nang kita suri tauladan ini ya Allah, nang kita turti lamun kada bubuhan para pembawa risalah nabi-nabi, pembawa warisan para nabi itu ya Allah. Ya orang-orang alim, orang-orang soleh, orang-orang wali itu kan nang membawakan menyambungkan napa nang ujar nabi itu nang sidin bawakan ya Allah itu. Lamun kita lawan nabi ya Allah kada kawa kayak apa? Sidin ibaratnya ngapa gawian sidin kan kita disuruh ya Allah ngapa suruhan Quran nang menyuruh ya Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum itu ya Allah. Ujar Tuhan Allah Subhanahu wa taala mamadahi lawan kekasih sidin Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katakan oleh wahai kekasihku Nabi Muhammad ujar Tuhan padahkan lawan umat ikam bilanya inyata katuju senang suka lawan Tuhan lawan Allah padahkan lamun ikam bujur-bujur suka lawan Allah, cinta lawan Allah, turuti akhlak aku, turuti perilaku aku. Aku siapa? Aku Nabi. Itu ya Allah. Jadi lamun kita tahu dasar bujur-bujur cinta lawan Allah, kita harus menuruti tingkah laku kelakuan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu ya Allah. Kapan aja ya Allah wabil khusus di dalam rangka kita melaksanakan ibadah misalnya wudunya, istinjanya. Istinja itu jangan sangkan dipadahkan kada ibadah ya. Kalau istinja itu ibadah jauh hukumnya ngapa? Istinja itu ngapa hukumnya? Wajib syar'i ya kalau wajib ada syarat. Wajib ada syarat itu ngapa? Ma yuthabu li fa'ilihi. Salah ngapa? Ma yuthabu li fa'ilihi wa yu'aqabu litarikihi ya Allah. Siapa nang menggawi dapat pahala, siapa nang meninggalkan dapat dosa. Itu wajib ya Allah. Nah, wajib pada syarat tah. Nah, itu ya kalau istinja itu dapat pahalahan. Kita umat Nabi Muhammad ya kalau le babasuh bakami babasuh be oleh jatah ya kalau dapat pahala kita itu. Nah, tapi kita niat di hati itu menuruti baginda Nabi kita. Terus wudunya pulang sampai sumbahyangnya pulang disuruh mengumpati
baginda Nabi ya Allah, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Shallu kama raaitumuni usolli." Salatlah kalian, ujar baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kalian melihat aku salat. Ya, apa kita bisalah melihat Nabi sembahyang? Yalah, kada tahu kita kan bisa melihat Nabi ya Allah. Jangan melihat bermimpi aja kada ya Allah. Kenapa? Kurang sholawat kita. Nah, kurang sholawat. Umbah kayak apa? Hadis Nabi ini kada kawan melihat Nabi kita. Nah iya, turun timurun dari murid baginda Nabi kita, yakni para sahabat dan para tabi'in, tabi'in sampai ke guru-guru kita, nang mana mereka itu melajarakan fikih. Nah fikih itulah nang dituruti tata cara, tata tertib kita istinja, wudu, sholat. Jadi belajar fikih itu jangan dipadahkan kulit itu ya Allah, itu hakikatnya Nabi Allah di fikih itu ya Allah. Sangat salah orang madahkan fikih itu kulit aja ya Allah, isinya tauhid ya. Ya Allah, lamun tauhid ya Allah, lamun isi lamun kada berkulit buruk ya Allah. Sumangka tah lawasakan kuya kulitnya buruk ya Allah, kada kau dimakan lagi itu. Durian bang apa yang musimnya kada berkulit tampuyak ya Allah. Nah, baik mun bisa maharagu nyaman jadinya ya Allah. Nah itu kada boleh kita, dan bahkan di dalam kitab itu ada disebutkan ya kalau kurang lebih di dalam kitab Sulamut Taufik itu, bila meremeh-remehkan agama, meremeh-remehkan itu ngapa agama apa fikih syariat, itu bisa penyebab murtad. Itu ya kalau min asbabir riddah, murtad kita mengkada bersyahadat bahasa lamun memedahkan fikih pinah hawai itu ya Allah. Kenapa? Fikih itu ya Allah isinya, iya Nabi isinya adalah di fikih itu nang di luar pada Nabi, nang ujar Nabi kada ada ujar Nabi sebertaan. Palingan ya kalau nang kada ujar Nabi misalnya salah nang apa pendapat para ulama, tapi itu pun ambilan dari ada mairip-irip lawan di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ya Allah. Nah, jadi kada kau dihawayakan fikih itu ya Allah, fikih, akhlak, tauhid itu ya Allah. Nih kelawasan nih kita nih sempat dingin surungan kita, sangat bersurungan aja kalau kita makan. Ajin datang di gunung nih membawakan mun kijang ya, kalau mun biru kada kau dimakan ya kalau mun minjangan datang di gunung insyaallah nyaman aja itu. Setengah daripada wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu, lazimkan oleh kamu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah. Ini sembahyanglah ujar sidin, sembahyang, jangan kada bersembahyangan, berjamaah ujar sidin pulang sembahyangnya. Dan sembahyang Jumat dan membanyakan akan zikrullah wuduan wa asyan qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al dan wahdatul sifat dan wahdatul dzat dan muraqabah, dan membanyakan akan membaca Al-Qur'an dan membaca salawat atas Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan membanyakan akan istighfar dan menyampaikan segala hajat manusia, dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan itu pada kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambah kekuatan di dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan kita serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Setengah daripada wasiat beliau lagi, lazimkan olehmu wahai segala muridku ujar sidin, membanyakkan katuju benar suhbatul fuqara wal masakin wa mulazamatahum, bakawan serantang saruntung lawan orang fakir, lawan orang miskin, itu nang dikawani benar ujar sidin. Jangan pindah kawan nang pindah berduit, hanya nang dikawani behimat ya Allah. Ada untingan ya Allah. Nah, itu ada untingan. Ini orang nang miskin nang dikawani. Ini Nabi pun ya Allah, orang miskin ini sangat mulia ujar Nabi ya Allah. Sampai Nabi saking mulianya orang miskin nih lah. Orang mulianya orang miskin tah Nabi berdoa ya Allah. Kalau Nabi berdoa, ya Allah matikan ulun dalam keadaan orang miskin, dalam keadaan miskin, dan kumpulkan ulun lawan orang-orang yang miskin kena di surga ujar Nabi Han. Maka kita berdoa jadi orang miskin lah. Ya Allah, mudah-mudahan kita sugihan sabartaan kau babari orang kada tapi berduit ya Allah le. Mudahan sugihan sabartaan, mudahan banyak berduit sabartaan itu ya Allah.
Kita lain ya kalau ngapa hatinya kuatnya lawan baginda Nabi. Mun kita pina kada berit sudah merongseng-rongseng di rumah ya kala. Lamun baginda Nabi bang lapar aja tah. Kan istri Nabi bapadah lawan Nabi ulun kada sing makanan. Aku jan Nabi sudah 3 hari kada makan. Itu miskin Nabi itu, tapi sidin hati kuat ya kala. Nah lamun kita berdoa aja kada apa-apa, berdoa sugih, tapi sugihnya sugih pamurah, jangan sugih mun kada pamurahnya lah. Jadi ujar Nabi serantang ajar Syekh Saman ini serantang saruntung lawan orang miskin ya kalau artinya ngapa tak mudah-mudahan kita kau babari lawan mereka ya kalau jangan engken bener juga ya kalau engken bener apik bener ya kalau bakawan orang nang lawan kakawanan ya kalau saking apiknya ya kalau istilah ujar kai guru ngapa tangga orang disurung tangga sorong apa disintak ya kalau istilah orang bari ada kai guru kada tangga orang disurung tangga sorong dijual itu ya kalau saking apiknya tahan itu ya kalau ini sidin melajari menjadi orang pamurah itu sidin bakawan orang susah nih kita mudah-mudahan kawa bababari karena segala yang demikian itu akan menambahi sifat zuhud yakni benci akan pekerjaan dunia lagi pula suka memberi pusaka akan sifat qanaah yakni cukup dengan barang yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Setengah daripada karomatun Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu itu jikalau ada hajat kita hajat dunia ataupun hajat akhirah mendapat kesukaran kesusahan maka tawajjuhlah hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala serta kita baca tawassulnya maka dengan berkat karomatun Syekh Sayyid Muhammad Saman jadi mudahlah serta segera kabulnya ini sudah mujarrab ujar sidin. Nah mudah-mudahan kita dasar bujur-bujur percaya lawan karamat orang wali ya Allah. Adapun syarat kita hendak mendapatkan suatu karamat daripada aulia Allah Ta'ala itu ada 2 syaratnya. Pertama hati kita harus yakin bahwasanya orang itu adalah wali Allah sekali-kali tidak syak padanya. Dan yang kedua jangan mungkir kita kepada kawaliannya jikalau ada pada pekerjaannya itu bertentangan pada zahirnya sekalipun. Janganlah mungkir itikad kita kepada beliau dan jikalau 2 syarat ini tidak ada pada kita maka tidak akan memperoleh kita akan suatu karamat daripada beliau sekalipun berkhidmat kepada beliau ratusan tahun. Syahdan adalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu itu dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul dan diwafatkan radhiyallahu taala anhu itu pada tahun 1189 daripada hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu hari Arbi'a 2 Dzulhijjah al-Mubarakah dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kurang lebih umur beliau 57 tahun. Ini suatu faidah barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman pada tiap-tiap tahun sekali serta bersama-sama orang banyak dan membaca Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya niscaya Allah Subhanahu wa taala akan meluaskan rezekinya yang halal dan lagi Allah akan sampaikan segala hajatnya min umuri dunya wal akhirah wallahu subhanahu wa taala alam. Sini jelas, maaf sebartaan. Mudah-mudahan berkat kita membaca manaqib satu wali daripada walinya Allah Ta'ala ini yaitu Syekh Saman Al-Madani dan mudah-mudahan berkat Abah Guru sekumpul mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa keluarga kita, sanak saudara kita, jiran tetangga kita, muslimin muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, doa-doa kita diijabahnya dan mudah-mudahan segala keinginan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan
Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghilangkan penyakit yang ada kayak kita saat ini secepat-cepatnya, karena tidak ada yang dapat menghilangkan suatu penyakit dan tidak ada yang mendatangkannya dan tidak ada yang menghilangkannya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkat wali-wali yang ada di Martapura ini hilang segera penyakit-penyakit itu dari muka bumi ini, dan mudah-mudahan akhir umur kita dapat disurahi dengan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan mudah-mudahan anak pembakal yang diberikan nama yang berdua tadi itu menjadi anak yang solih yang berbakti kepada Allah, kepada Rasul, dan kepada kedua orang tuanya. Ala tilkan niyat wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sya'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.